Bengicela ka siphinda le verse yokugqibela sikhanyise isibane simeme uThixo angene nathi. Simema Thixo umoya wakho xa siqala lenkonzo ungene Thixo lokungena kwethu sibuva ubukho bakho ngokude bengunaphakade. Amen. uYehova ungumxhasi wabo bonke abawayo, ungumphakamisi wabo wonke abagobileyo, amehlo ezinto zonke akhangela kuwe, wena ke uzinika ukudla kwazo ngexesha elilelo. Umlomo wam mawuthethe indumiso kaYehova, inyama yam yonke ilibonge igama lakhe elingcwele ngonaphakade kude bengunaphakade. Masindulule inkozo yomdali kusasa nje ngokuthi sivume kunye sonke kulamaculo asewisile iculo ngama-265. Bongani bongani inkosi yezulu, kunamhla sibone ukukhanya kwecawa. Yimini kaThixo, yimini enkulu, yimini yemini lichame ebantwini. UThixo wadala izulu nomhlaba, wabuya waphumla ngemini yecawa. Yithamsanqa lakhe libekwe kuyo, kungoko lo mini kusuthiwa ingcwele. Ivesi yokugqibela. Ngemini engcwele kwindawo ngendawo abantu benkosi bahlanganisene, ngomoya kaThixo, ngomoya kaBawo,
besenza inkonzo bevuya kunene. 265. Umbhedesho wemini yecawa iphepha 19. Umbhedesho wemini yecawa page 11. Okhohlakeleyo akuguquka ekukhohlakaleni kwakhe akwenzileyo enzo kufanelekileyo nokulungileyo yena uyawulondoloza umphefumulo wakhe ebomini. Ngokuba iziqitho zam ndizazi isono sam sisebusweni bam futhi. Fihla ubuso bakho ezonweni zam ucime zonke izikhohlakalo zam. Amadini kaThixo ngumoya owaphukileyo, inhliziyo eyaphukileyo neqobhukileyo akuyi kuyidela Thixo. Nikrazule inhliziyo yenu kungabi izingubo zenu,
niguqukele kuYehova uThixo wenu ngokuba enefefe nenceba yena equmba kade enobubele obukhulu enesizi ngobubi. Kuyinkosi uThixo wethu kukizibele nezixolelo nakuba sivukele ngakuyo singaphulaphulanga nelizwi likaYehova lo Thixo wethu lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Dohlwaye Yehova kodwa ngokufanelekileyo kungabi ngengqumbo yakho hleze undenze into encinane. Guqukani ngokuba ubukumkani bezulu sebukufuphi. Ndiyakusuka ndiye kubawo ndithi kuye, bawo ndonile ngakulo izulu nasebusweni bakho, andisafanele ukubizwa ngokuba ndingunyana wakho. Uze ungangeni egwebeni kwisicaka sakho ngokuba kungalungile ebusweni bakho namnye uhleliyo. Xeshikweni sitshoyo ukuthi asinabo ubono siyazikhohlisa, yithi yona inyaniso ingabikho kuthi. Xeshikweni sizivumayo izono zethu, unyanisekile yena ulungile kanjalo ukuze asixolele izono zethu asihlambulule kuko konke okungalungileyo. Bathandwa, yisibhalo esingcwele siyasiyala kwindawo ngendawo ukuba masivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu nokuba ngesingananisi sizifihle ebusweni boThixo namandla wonke bobawo wethu wasezulwini. Koko sibe nako ukuzixela ngenhliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo ukuze sizuze ukuxolelwa kwazo ngabo ububele netarhu lakhe elingenambaniso. Ngako oko ndiyanithandaza ndiniyala nonke nina nikhoyo apho ukuba manindipheleke ngenhliziyo engcongileyo nelizwi elulamileyo siye esihlalweni sofefe lasezulwini nisithi emveni kwam. Bawo namandla wonke onofefe oluphezu konke siphosisile salahlekana nendlela zakho njengegusha ezilahlekileyo, sigqithile ngokulandela amaqhinga neenkaniko zethu, sonile ngakuyo imithetho yakho engcwele. Siyekile zonto esinge sizenzile asazenza, senze zonto esinge singazenzi. Akukhona ukuphila kuthi kodwa wena Nkosi uziwenze ngetarhu kuthi baphosisi abanhliziyo zolusizi banyamezele Thixo abo baxela iziphoso zabo. Philisa abo baguqukayo njengokuthembisa kwakho okushunyayelweyo ebantwini ngoKristu Yesu inkosi yethu. Uze uthi bawo olufefe luphezu konke usiphe ngenxa yakhe okuba sithi emveni kwalokhu nje sihlala inhlalo ebhedeshekileyo nelungileyo nebungcathu ukuze kudunyiswe igama lakho. Nkosi siyakuthandaza khula abantu bakho eziphosweni zabo size sithi ngabo ububele bakho obukhulu sisindise ezintanjeni zozozono sizenzileyo ngobuthathaka bethu. Uze wenze oku Baba wasezulwini ngenxa yakho uYesu Kristu nomsindisi wethu odumisekayo. Sikole labo basona yothina ungasingeni sikuhendweni sisindi senkohlakalweni
Nkosi mawusivule imilomo. Thixo mawukhawuleze ukusisindisa. Umhla enyangeni ngumhla wesibini kwinyanga yesibhozo kumnyaka ka2026 indumiso yomhla sayifumana emaculweni ethu ku101 indumiso yanamhla sayifumana emaculweni ethu ku101 kodwa ukukhuthaza ukufunda kwezibhalo emakhaya ndawucela rhamente le ndumiso kulaa mithandazo yasebusuku siyifunde khona undumiso 8 oku101 dumisani kuYehova sifumane isifundo sethu sokuqala. Sisifumane isifundo sethu sokuqala kusasa nje kwincwadi yomprofeti uIsaya uchapter ngu55 saqala ukufunda kuverse 1 siphele kuverse 5 isifundo sokuqala sasa nje sasifumana kwincwadi yomprofeti uIsaya uchapter ngu55 saqala ukufunda kuverse 1 siphele kuverse 5 Isaiah 55 verse 1 to 5 ndicela ke sifunde nabasele beyifumene. Isihloko intsikelelo zomnqophiso omtsha owenziwa nguYehova. Verse 1 Wenani nonke nina ninxaniweyo izani emanzini nabangenamali izani thengani nidle izani thengani iwayini namasi ningenani ningenamali yini na ukuba nilinganisele imali ngento engesonka nokuxelenga kwenu ngento engahluthisiyo phulaphulani kum ninyameke nidle okulungileyo
umphefumlo wenu uxhamle ukutyeba. Thobani indlebe zenu nize kum, yivani uphile umphefumlo wenu. Ndenza umnqophiso ongunaphakade nani, iinceba zikaDavide ezinganyamekileyo. Yabona, ndimenze ingqina ezizweni, inganga nomwisimthetho ezizweni. Yabona, uyakubiza uhlanga ongalwaziyo, uhlanga olungakwaziyo wena lugidime kuwe, ngenxa kaYehova uThixo wakho, ngenxa yoyingcwele kaSirayeli, kuba ekuhombisile. Eli ke lilizwi likaThixo. UThixo ohlala emazulwini makasikelele ukufunda kwalo ngoku de bengunaphakade. Amen. Siyakudumisa Thixo, siyakuvuma ukuba nguYehova.
sekunene kuThixo ebungcwaliseni ngoyihlo sakulwa ukuba woza ube ngumkhweliwethu sakuthandaza ngokozisa izithaka zakho ozithenge ngegazi lakho elingcwalileyo zenze ukuba zibalwe ndawonye bangcwele bakho ebungcwaliseni obungunakade Nkosi sindisa abantu bakho uthamsanqe liselithwa lakho phakamise kude ube ngunakade thina imihla ngemihla sikwenza mkhulungu sihlala sibhedesha igama lakho uthe unaphakade sinde enkosi usilondoloze kale minisi kabi nasono Nkosi zusiphathe etafu zusiphathe Nkosi ethu njengoba ithemba lethu likuwe Nkosi ithembe wena angikaze Icela ibandla lihlale phansi sifumane isifundo sesibini kusasa nje esisasifumana kwivangeli engcwele ngokubhalwa nguMateyu isahluko 14 sawuqala ukufunda uverse 13 siphele kuverse 21 isifundo sethu kusasa nje sesibini sasifumana kwincwadi yevangeli ngokubhalwa nguMateyu uchapter ngu14 saqala ukufunda kuverse 13 siphele kuverse 21 Ivangeli ngokubhala nguMateyu
chapter 14. Saqala ufunda kuverse 13 siphele ku21. Ndicela sifunde nabasele beyifumene. Isihloko ukutyiswa kwamawaka amahlanu. Verse 13. Evile ke uYesu wemka apho ngomkhombe waya endaweni eyintlango eyedwa. Sivile ke izihlwele zamlandela ngeenyawo. Sivela emizini. Ephumile ke uYesu wabona into eninzi yabantu, wasikwa imfesane ngabo, wabaphilisa imilwelo yabo. Kuthe ke kwakuhlwa beza kuye abafundi bakhe besithi, le ndawo iyintlango, kanjalo ixesha selidlulile. Zindulule izihlwele zimke ziye emizaneni zizithengele ukudla. Uthe ke yena kubo uYesu, akufanelekile ukuba zimke, zipheni nina zitye. Bathi ke bona kuye, asinanto apha ingezonka zintlanu neentlanzi ezimbini. Wathi ke yena, ziziseni kum apha. Wathi izihlwele mazingqengqe phantsi engceni. Wazithabatha izonka zozihlanu neentlanzi zombini. Wathi ekhangele ezulwini wasikelela, waqhekeza, wazinika abafundi zonke izonka ezo. Ke abafundi banika izihlwele. Badla bonke abantu bahlutha, basusa amaqhekeza aseleyo. Zali12 izitya zizele. Ke kaloku abo abesidla babengamadoda akumawaka amahlanu, ngaphandle kwabafazi nabantwana. Eli ke lilizwi likaThixo. UThixo makasikelele ukufunda kwalo ngokude bengunaphakade. Amen. Ndiyakholwa.
Inkosi mayibe nani. Masithandaze. Nkosi siphathe ngetarhu. Nkosi siphathe ngetarhu. Nkosi sibonise inceba yakho. Nkosi sindisa umongameli welizwe. Yambathisa abafundisi bakho ngobulungisa. Nkosi sindisa abantu bakho. Siphuxolo Nkosi ngelethu ixesha. Thixo sicokise inhliziyo zethu ngaphakathi kwethu. Umthandazo wesibini. Thixo ngumdali woxolo nomthandi wenkolisana. Obutho bomi bethu obungunaphakade kubekho ngokwazi wena. Onkonzo ilukhululeko kayo. Uzusilwele thina zicaka zakho ezilulamileyo. Kuko konke ukulwa kwenjaba zethu. Size sithi siqinile ukuthemba ekusilweleni kwakho nje singoyika amandla abo besuka beyimpi kuthi. Ngenxa yamandla kaYesu Kristu Nkosi yethu. Nkosi bawethu wasemazulwini, Thixo nginaphakade, okuphela kowenza imimangaliso emikhulu. Hlisela abafundisi bakho bonke bevangeli, ubaphe umoya ophilisayo wofefe lwakho lwasezulwini. Size sithi ukukholiswa ngakonene, simane ukuhlisela ambethe wentsikelelo yakho. Yenza oku Nkosi ukuduze kudunyiswe umthetheleli nomthandazeli wethu odumisekayo. Thixo mdali nomlondolozi wabo bonke abantu, siyakuthandaza ngokululamileyo ngenxa yentlobo zonke zabantu ukuba bazise indlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo. Sikwazise kwintlanga zonke, sithi ngokululamileyo sithandazela irhamente engcwele ekulolonke ilizwe, ihlale ngethamsanqa, izikhokhele iphathwe ngumoya wakho olungileyo, bade bonke abazibiza ngokuthi bangamaKristu, bakhokhelele endleleni yenyaniso, babamba inkolo ngandlizilonye, bebembisene ngoxolo, behleli ngokulungileyo. Sithi ke ekugqibeleni sibabhekise ebubeleni bakho, wena Yise wabo bonke abo babandezelwe ngeendawo ezithile, emiphefumlweni nasemizinjeni nasekuhlaleni. Ukuba ubonwabise, ubasize ekuthwaleni kwabo, ubaphe impumelelo ekuthwaleni kwabo ubunzima, nempumelelo esikileyo kuzo zonke impandezelo zabo. Cela oku ngenxa yakho Yesu Kristu. Thixo unamandla onke, othe ngeli xesha wasipha ufefe lokuba sithi ngantliziyonye sikuthandaze ngabanye. Othe kananjalo wathembisa ukuthi uthi kwakuhlangana ababini okwabathathu egameni lakho, ubapha izinto abazicelayo. Yenza oku
njengokunqwena nokuthandaza kwethu. Thina zicaka zakho ezilulamileyo, siphe kweli lizwe ukuba siyazi inyaniso yakho. Usiphe kweli lizwe zabakho ubomi obungunaphakade. Elike ithuba lithuba lamagosa oba azokwenza imicimbi yethu yekhaya. Sicela ke kwayara xa siphakamisa amagosa alaculo lesithathu abakudumisa abantu wena Thixo bawo. Siyalawula izinto zonke nguwe Thixo bawo. Abakudumisa abantu nyana mkhululi bazuzisa ukuxolelo ngawe mkhululi. Abakudumisa abantu umoya oyingcwele wenza ngcwele amakholwa wena uyingcwele. Vese yokugqibela bubo bakho ubukhulu Thixo wethu umnye. Zize zakho into zonke Thixo wethu umnye. Amagosa aze ngaphambili.
Thixo enkosi bethuna ndiyabona uSathane uyandizunguza ngale ntsasa. Oko ndifonela nguAtlas ubane kuthiwa endlini nami kwenzeka le nto manisithi nganojonga nina andizuhamba apha ecaweni. So ndiyayibona ke nesi strategy sakhe asisulu qhude manikiniki kuza kwaziwa qhude manikiniki kuza kwaziwa asiboni Fairview asiboni Royal Park Sherwood uphi Babakens ungasheki nawe Khabheka qhude manikiniki zindala zonhlanu. Mandibulise ngale mini siphiwe inkosi mini enhle uThixo wabona bakufanelekile ukuba asiphe imini enhle kangaka. Ndibulisa kumfundisi wethu uKen Kha epha ngasemva. Ndibulise kutata umshumayeli wanamhlanje utata uAnele Sonanzi molo tata sambulela uThixo ngawe. Ndibulisa otata abashumayeli otata bonke omama abakhulu basecaweni umama uhlalo omama bonke. Ndibulisa ikwayara ecula kamnandi bethuna. Ndibulisa umlisela nomthinjana. Ndibulise nomisomtsha qaqa ophume eboxini weSunday School umama uLelethu phangasemva. Ndimbulise nabantwana bakhe ndithi uThixo umhle bethuna. We are pursuing that strategy of growth and sustainability. Amen. Andizoba mdeke bethuna bani yayazi ba indima yami inde apha ngaphambili. Namhlanje ke bethuna bakhona abantu umfundisi emveni basigqibe inkongozela zabathandazela umama Siqegu kunye nefamily yaka Khasonto ndiyabona ke sebezilungiselele bakhona. I-birthdays zikhona bethuna ke namhlanje. Cela ubaba khona abantu abane-birthday xa ndibabiza batsho baphakamise izandla ukwenzela bale kwayara enyusa ilizwi kakhulu nathi sibanike izmiles. Usangoma Khaphela uyabhafa nge-2nd. Namhlanje okay. Inoba uyotyalo keki ke. Ulumfangle Nyadu. Uyothela Ncaphayi. Asemahle kula. Bethuna siyacela abantu xa bene-birthday babe khona kuba sibafuna ubanika ilove. Khani banike ilove noba bekho bethu. Mine mnandi kuni, mine mnandi kuni nonke, mine mnandi kuni. Siyathemba uThixo uzabagcina abalondoloze abaphe eminye imihla emide. Ezizayo ke bethuna i-quarterly meeting yenkokheli nge-11th ka-August. In meeting aba bakasasa bakhoyo bethuna bahambe bowuthunga bofundisa bachitha isithukuthezi pha nge-12 ka-August. Comms and IT, we want to add also media now. We're wanting to establish a media and IT. Ndijonge kwaba bangathi basebatsha bethuna. We want the media team ibe khona apha kule section ka-10:30. Kodwa ke ikhona i-meeting nge-19 ka-August. Abo banomnqweno bethuna oyoba i-media team basithinte pha ngasemva singamagosa. Nge-26 ka-August i-new members orientation. Abantu ke abatsha abafika apha enkonzweni baza orientate nge-26 ka-August. Ize ke bethuna ibe i-baptismal nge-7th ka-September. I-workshop phofu izawuqala ngoko so that abantu bakwazi into bana bazi into bana kwenzeka ntoni elubhaptizweni.
bazi ke ngoku abazali bona abanidayo ukuba ngaba ba-attend the baptism workshop by the 2nd Wednesday September batsho. Bethuna ke ziyangena iirhamente, sinethemba umoya kaThixo sawubona uyaphephezela sawude simfumane umkhokheli phaa eRowland Park. Ndiyarhana namhlanje kwabakhoyo ingathi mhlambe xa besithi guqu phaa ngasemva bangabuya bemisa nomkhokheli namhlanje. Amen. Ziyangena iirhamente njengoba kudwelisiwe Bethuna. Nizabona ke phaa ezantsi. Mfundisi ke, you can see this congregation is growing, which means we must have more of izaziso. Bezikade zisenziwa zibembalwa kuba besibambalwa. Into kunaye kumfundisi akayiva kakuhle le yobana sithi mazikhutshwe phaa kwenzela uba bonke abantu bazibone. Sizawuthetha nayo la IT team imncedise phaa no-secretary into yokubana sizibone izaziso phaa. Le nto sifuna ke ngoku abantu abaqobileyo abane-timing njengam baye phaa kulaa IT team. Kodwa ke ndiyafuna ukutsho Bethuna sizawuyithetha naxa sekurhona, kodwa uyabona phaa ezantsi kwi-church finances nala igosa elingu-treasurer lemali phaa utatimali khabancumele tatimali bakubona ngu-treasurer lo wenkonzo not ka-10:30 wasesosayitini. Kodwa ke siyamsokolisa kweza meetings ngokuba siyabona phaya kanye kulaa ndawo kuthiwa debit to circuit kwenziwe assessment mos nasenkonzweni sino-minus phaa. Eli linge ke silenzayo la karhona sifuna uba kungabikho minus kubekho positive. Sambona la minus umkhulu ne niyamazi mos urhona sidla ngoba ne-project sithi project ethile sifuna ezi assessment noko kungathiwa sawugqiba bahle kangaka nile gosa elihle elismart elindini kuthiwe sisemva ye-assessment. Angekhe asivumi ne asivumi. Bethunana ke siyacela into yokubana besike sajikeleza mos ezirhamenteni singamagosa siyanithanda ne sazijikeleza irhamente. Sacela into yokubana masibuyele kulaa ndalashe xa sinikela, sibuyele kulaa ndalashe. Xa ufakile phaa yathi nting yenza u-POE proof of payment POP phaa kunobhala werhamente yakho. Ndiyarhana ingathi zonke iirhamente zinabo nobhala ukwenzela uba sizowubona uba ubhalwe phaa encwadini. Incwadi nje it's a matter of accountability. Ayithi ayilaa nto sakhe sayiva kudala ewisile ithetha hayi awuzungcwatya ibiyincwadi yakho. Senza nje i-accountability nozama umonitorisha. So siyani-encourage ke bethu into yoba singalibali ukunikela. Kule vepheleyo ke sike asabikho ke singamagosa ngenxa yezinto kodwa ke sivile into yobana bakhona Bethuna abantu ebebezinikele apha bathi bazojoyina i-LMC. Ndifuna ukonfirma ke uba bakhona na uZizipho Tolobisa. Ukhona uZizipho? Oh akekho. Kodwa ke upha ePinelands siza kumlandelela ke mhlambi uyase engena phaa kulaa rhamente yaseFairview uba zonke izinto zakhe zime kakuhle. Ucingiwe Suthwana molo mamam inkosi ngicela ume njalo usisixoliswa noNqotho egameni lamagosa egameni lalenkonzo yaseLorraine ngakumbi u-10:30 service. Siyanamkela Bethuna, siyabulela uThixo ngani into yokubana nithi ezinhliziyweni zenu nikhethe nizishiye zonke ezinye inkonzo nizojoyina apha thina. Namkelekile
Sizawuphinda sinilandelele ke sibone ngokwehlamente kodwa ke ndiyaqonda uba uSister Nongqothwena sewuqonda umcimbi. Oh nanku umama wena ingathi uthi nonke kuba sungxama sisi. Umama umSuthwana ungapha eSouth End. Mhlawumbe ke singafaka pha eKhabeka. Mama uMokonga kudibane naye pha nomama uZamisa. Inkosini Bethuna. Bakhona bethuna baqala ungena namhlanje kule nkonzo sibancumele. Anyone who's coming from first time. Hi Shine Butwam. Is there anyone else? Oh, mono siswam. Smile ke apha singabantu ababathandayo abantu. We thank Father God ngokungena kweni bethuna kule nkonzo inkonzo nothando lena inkonzo eyamkelayo wonke umuntu abantu bakaThixo bangathi hayi apha etown akwenzeki into inintsi into eyenzekayo apha. Thank you, welcome you. Uzodibana ke phana athi ngasemva kodwa ngokwalomzuzu there is a form apha phambi kwakho ethi uzawuzibhalisa kuthiwa ke utata uRhasonto elagosa lidla ngokuthi ungazichuzi zonke uchoose le ithi I am joining the church but uba ayikho ke sikhumshile ke kule cawa ikhona iQR code phaya uyoske uthi ting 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 ubhalise phaya lamaphepha wona sizahlala siwa phase out because it's also costly to print. So kufuneka ke abantu baziqonde iphone zabo abazithengayo. Sizongena inkonzo ke bethuna. Ngoku sicele usisilelethu usilidishe nenkongozelo uze nabantwana umntakwethu ke ngoku wayeshiye apha. Washiya ke wathi kuhle man xa sisithi sizawunikela sibethe onom50. Xa sawunikela sibethe nje onom50 simbonisa u830 basibaninzi. Mfundisi, is the yoko ready? Oh okay, there's the yoko. Uba awufani nam uza ne card likhona icard pha akho ngxaki likhona icard kwaya khanisibethele ingoma yelantu ke inkongozelo bazawungena abantwana beSunday school basenzele inkongozelo.
lothixo uyise egameni lothixo nyana nasegameni lothixo umoya oyingcwele unguthixo omnye uzuzithathu unguyise wenkosi yethu uyesu kristu kubo bonke uthixo akakho uthixo njengawe sasa nje malusolungileyo sisondela kuwe thixo namandla siyibulela thixo ukulondolozwa nguwe ubusuku obugqithayo thixo namandla wasilondoloza wena thixo nakwiveki egqithileyo thixo namandla yiyo loo nto kusasa nje thixo olungileyo siphakamisa izandla zozibini thixo namandla sisithi nkosi yesabatha sisekho emhlabeni thixo namandla sibulela loo nto thixo olungileyo ngoba phakathi thixo kwezinto esizenzayo thixo namandla kodwa wena thixo uthando lwakho thixo namandla alushiyi thixo olungileyo sasa nje thixo namandla sibulela uba thixo sichukunyiswe nguwe thixo namandla salapha thixo olungileyo emnqubeni wakho thixo namandla sizokubulela thixo olungileyo oba wena usithandile thixo namandla nanku ke thixo umzuzu thixo olungileyo isondela kuwe thixo namandla ndiphethe thixo izicelo nemibulelo thixo yabantu bakho thixo namandla esandleni sam thixo olungileyo imali le thixo olungileyo xa ibizwa thixo olungileyo igqithe thixo kwindawo ngendawo thixo namandla kodwa ngoku thixo isendlini yakho yokuthandaza thixo namandla sicela wena ngoba thixo uyisikelele uzuyijike thixo namandla uzuyitshintshe thixo namandla le mali yenze thixo izinto zifanelekileyo zenkonzo yakho thixo namandla naba ke thixo nabantwana abancinci thixo olungileyo bemi apha ngaphambili thixo namandla irhamente yakho ekhulayo thixo olungileyo sicela bathixo ubagqume thixo namandla utweza amaphiko wakho ubafake thixo ngoba thixo olungileyo ilizwe lijikile thixo namandla laa nto unyana wakho wabayithetha esithi bavumelana nabantwana beze kuwe ningabayeli sicela ke thixo ubalondoloze ubagcine nasi thixo nale rhamente iphela thixo namandla uthiwa thixo kuzakwaziwana namhlanje sicela thixo xa besazana thixo namandla baphefumlelwe nguwe thixo ngoba thixo bafunisa ukukhulisa thixo inkonzo yakho sisicela le zinto singazibangi ngoyesu kristu inkosi yethu amen Enkosi tata singahlala phansi bethuna sicela umfundisi aze ngaphambili athandazele ezi family besendizibizile. Mrs. Onanzi, I greet you in Jesus' name. Thank you for sharing with us today. Ha! Isn't it lovely having him here, hey? And just to celebrate God's gifting on people. And we pray. We keep praying, God, raise people up. Raise people up. And we thank you for responding to God's call. And we look forward to hearing your message today.
Yo, I'm sorry. I need to apologize. I really cannot in any way compete with that greeting that you had earlier. Hey, for the various chamente. Hey, I'm just going to try and embarrass myself. If I try to do what Mrs. Bartlett did, I'm just not. She can do what she's good at. Let's try what we're good at. And we've got some families to pray for. So we're going to be praying for the Ben Mazwi family, Asi. And I'm going to invite you, come stand and come forward. And I've asked the children to come in because there's some children in family prayers. And I want them to come in too, over here. So it was Asi. Please come join us in the front for the Hans family. For Zanele and her children, thank you. Thank you, Asi. Thank you, Zanele. If I can ask for the Kegu family, Umamzi, thank you so much. And then I'm going to ask Ugosa, Mr. Khasonti, and his beautiful wife, Kanyisa. And where are the children? I must go find your children. Your children need to be with you when we come and we pray today. We can't come. We can't just. Khasonti family is not one man. And we pray for blessing on these families today. So if you want to kneel, you're free to kneel. You can just stand. But is it not good to see God's people here? And we come here. And we just say, Lord, we need you. Mastandaze. We need you, Lord. We need you in our lives. We need you in this world where there are storms. We need you in this place, Lord, where we are fearful of tomorrow. We need you in this place, Lord, where their evil abounds. And we thank you that we can pray for families today. We pray for the Ben Mazwi family, Lord. And we want to start first. And we just want to say, Lord, you know the pain. As they came and as they recently laid their uncle to rest, you know how hard it is to say farewell to loved ones. Comfort them, Lord. Our loss doesn't go away at the end of the funeral. We carry it in our hearts for years. And I pray that the family might know healing at this time. Let your protection be upon that family. Let there be unity and health and spiritual growth. We pray, Lord, especially for Asi, Lord, just be with her in her academic studies. May your blessing be upon her and her son and her niece. Let there be opportunities for work and lead them day to day. We remember the Hans family, Lord. Thank you that you have been good. You are always good. But when we come here, we never stand here alone. We bring people with us. They might not be standing here, but we're carrying them in our hearts. And we pray, Lord, for Uzanele's uncle who has cancer. There are so many families here that have traveled that journey. And we know the struggles. And we pray, Lord, that he would know the touch of your healing hand. We remember her mother. Ask her to watch over her and keep her safe. Thank you, Lord, for two wonderful sons. We think of Sibu in Johannesburg, Lord, busy completing his academic studies. Sipa here, Lord, still studying
at school. And we pray, Lord, that not only would they know your strength, that they would know focus in their studies, that they could show the world all the gifting that you have placed in them. But go ahead of them, Lord, not just into this year, but into the next years. Make ways, opportunities open for them, for work, for success. Well, we pray, Lord, for Zanele. You know the challenges that she faces as part of the Metro Police Service. We work in an environment, Lord, where things aren't always safe. And even though you are here to serve the good of the people, there are those who are not good, who do not want good. They want to exploit, they want to steal, they want to hurt, they want to intimidate. They are threatened by your goodness, they are threatened by your peace, and they respond with violence and with anger and intimidation to those who try to protect us. And we just pray for all those who are serving the community to bring order and law. Lord, we pray for the Kego family. And we just bring Mamsi and her son, Lord. And we just pray. You know the work environment is not easy at the moment. Lord, there are expectations, there are timelines and deadlines, there are unreasonable demands, and things are tight financially. People are pushing us harder and harder. And not to mention the challenges of relationships that are always part over there. And I pray, Lord, right now that you would bless her. Not that work would become an easy place, but that as she walks in, people would look to her and see, here's a person. Here's a person of peace. Here's a person of hope. Here's a person who shows me how I can live well in this difficult space. Here's a person I can look up to. May people gravitate around her. May she be the one who gives strength to so many others who are terrified, so that when they look at her, they can see that's what God does in a person's life. May she be filled with your peace and know your strength every day. And we pray for the Khasonti family, for Vuyo, Kanisa, for Gwesa, Amoklatile, Mpahle. How good it was for us to stand here not so long ago, baptizing these children, saying they are part of your family, watching them grow, seeing what a gift they are. And we pray, Lord, for the Khasonti family today, that they might know your hand of blessing on them. Not just mom and dad, on the children. Because they are members of your household. They are under your protection. Keep them safe. Protect them. We pray, Lord, for Kanyisa and for Vuyo. Give them wisdom. Give them courage. May they never be afraid to step into this wonderful role that you have appointed them as parents, to prepare their children to be your gift to the world. Unite their family. Keep them close. We remember, Lord, the exams that Vuyo is going to be writing this week. And we just pray, Lord, for your peace upon him, that he may succeed. And so we reach out our hands to these families. We thank you, Lord, the Benwazi family, the Hans family, the Kego family, the Khasonti family. May your peace and your love rest on them now in Jesus' name. Amen.
mandibulise kumfundisi amagosa alapha ekhaya, otata bonke, omama bonke, osisi bonke, ulutsha, abantwana abancinci besikolo secawa kusasa nje. Ndibulise ngegama lomfeli nomvukeli wethu onguYesu Kristu, molweni rhamente. Ba uzotsho na njengomntu opase ilayisensi izolo, ndiyaxolisa kakhulu nangona ilayisensi ikhona, kodwa laa nto ba ndisangumlingwa woba ndikwazi uba nelayisensi isekhona kancinci. Ngoko ndiyaxolisa ngamagqwithiso mashumayeli. Inzondelelo bendifuna ukhawuleza ndize apha kukhona abantu idlanza zingekabandi neentliziyo zabo. Ngako oko ndiyaxolisa kakhulu ngokugqwithisa. Masibuyeleni ke kwenkonzweni kaThixo sivuma kunye iculo lesithoba. Mazithi ingqondo zethu zimbonga uYehova kuba inceba zakhe zimi ngonaphakade. Masithi kulo lonke sazise igama lakhe kuba inceba zakhe zimi ngonaphakade. Ngawo amandla akhe ukhanyisela ilizwe kuba inceba zakhe zimi ngonaphakade. Wondla izinto zonke ngaso isandla sakhe kuba inceba zakhe zimi ngonaphakade. Ezinsinzini zethu iliso liyabona kuba inceba zakhe zimi ngonaphakade. Ivesi yokugqibela, kubo bonke oThixo akakho njengaye kuba inceba zakhe zimi ngonaphakade. Iculo lesithoba.
Mandibulele kwikwayara yasekhaya ngokusivumela kamnandi kangaka. Kule ncwadi besigqibele kuyo ukufunda ivangeli ngokubhala nguMateyu isahluko 14 pha kuverse 19 uthi wathi izihlele masingqengqe phansi engceni wazithabathi zonka zosihlanu nenhlanzi zombini wathi ekhangele ezulwini wasikelela waqhekeza wazinika abafundi izonka ezo ke abafundi bazinika izihlwele. Ilizwi likaThixo eli. WanguThixo ohlala emazulwini angasikelela ukufunda kwalo ngoku kude kube nginaphakade. Amen. NguMateyu lo obhala le ncwadi. uMateyu naye owabizwayo nguYesu embiza uYesu Mateyu engumntu ojongelwe phansi ngoba ebengumbuthi werhafu. Uyibhala ke uMateyu le ncwadi 70 years sele ebhubhile uYesu. uMateyu le ncwadi uyibhalela oba sazi oba uYesu unegunya phezu kwezinto zonke. Uyibhala kuMateyu echaza ubukumkani bamazulu. Kodwa ngenxa yexesha mandimyeke umbhali. Kule ndawo sikuyo uYesu
uve kabuhlungu. Apha uHerode usandonqumla inhloko uYohane uMbhaptizi. Emveni koba uHerode ebesenza ipati icelebration yakhe, kodwa wabhutha uHerode ngenxa yemincili, ebhudiswa yintombazana engqungqileyo. Wathi oba ucele into ndakwenzela. Yaze le ntombi yaya kumama ibuza uba ndingacela ntoni kukumkani. Wathi umama, cela inhloko kaYohane uMbhaptizi, kuba bekhe abavana noMbhaptizi. Kusemveni koko kweba kunqumlwe inhloko kaJohane, uYesu Kristu wava loo nto. Wemka uYesu Kristu wakhe wozimela qelele yedwa, ngoba kukho amaxesha wova into ebuhlungu. Abanye abantu bathi kubucala ukuze badilishane nale meko ibuhlungu bayivileyo, ngoba kaloku apha uMbhaptizi uJohane lo ngumzala uYesu Kristu. Oba siyakhumbula rhamente mhla umaka Yesu Maria wayevizithele uElizabeth, wathi xa emanga bebulisana washukumusana uElizabeth esuswini engulo Johane unqunyiwe apha. Yiyo loo nto uYesu ekhathazekile. Wahamba uYesu wozimela bucala, kodwa izihlwele kuba zona zimvile oba uYesu uyasindisa. Noxa uYesu ehlelwe yimeko yokukhathazeka, izihlwele zona zasondela kuye ngoku ekhathazekile. Kodwa ndifuna ukuthi kukho amaxesha oba sithi ngoku sikhathazekile, inhliziyo zethu zityumkile, zibuhlungu, kodwa kubekho abantu abasondela kuthi abazofuna uncedo. Uthi uYesu apha xa ebona loo nto, noxa edandalekile yena, kodwa uYesu wamphilisa ezihlwele zize kuye. Ndifuna ukuthi ngamanye amaxesha iintlungu zethu simele uba sizibeke bucala xa kuza omnye umntu ezofuna uncedo kuthi. Wathi kuYesu, mahlale phansi izihlwele. Wathi mahlale phansi izihlwele uYesu, ngoba uYesu ngumntu osikwa yimfesane. Athi umculi walapha ekhaya xa ethetha wabona uluntu lonke luhleli elishweni, imiphefumlo yonke iwe esonweni, wasikwa yimfesane owethu Kristu, ngoba owethu Kristu weza funa nokusindisa oko kulahlekileyo. Yiyo loo nto uYesu ethi noba ukweyiphi imeko, kodwa imfesane ingasuki asikwe yiyo. Ngoba nathi simele oba nakwaziphi imeko esidilishana nazo, kodwa imfesane yoba nathi singabalandeli bakaYesu Kristu ingasuki kuthi, ngoba yiyo into esiyibizelweyo leyo yoba sincede lowo ungakwaziyo uzinceda. Bathi ke ngoku abafundi bakhe apha, Nkosi, zindulule ngoku ezi zihlwele, ngoba uYesu uziphilisile. Kodwa
bathi abafundi, Nkosi, zindululo ezihlwele, kuhlile kwaye akho nto sinayo yokudla, ngoba aba bantu bamke bangatyanga nakuloo feast ibihostwa nguHerode, balandela uYesu. Ngoku balapha balambile, ixesha sekuleyithi ngoku. Uthi ke ngoku abafundi, Nkosi, zindululwe esihlwele, kodwa yiva uMakhoba ayakhawuleza, yiva umntu owahlula ubukhosi bakhe waza ezantsi emhlabeni. Uyabuza uba nina ntoni na, ngoba isihlwele asinakuhamba, sipheni into zitye. Ngoba abantu xa besondela kuYesu banethemba uba bazawufumana nto, kodwa baphazanyiswa, okanye abafundi baphazanyiswa linani laba bantu bababona apha, oba baninzi ngoku ukuze bangayiboni into yokulamva kwaba bantu. Bathi kuYesu, ngcono ba abandulule. Kodwa uthi uYesu, nina ntoni na? Sithi ke ngoku abafundi, sinentlanzi zimbini, zinezonka ezinhlanu. Aba bantu boyika inginginya abayibona apha ngenxa yezinto abaziphetheyo. Ndifuna ukuthi kuthi izinto asinazo noba zincinci kangakanani na, kodwa oba sisondela kuye uThixo, simcela oba asongezele ukuze bonke abantu bafumane. uThixo uyakuyenza loo nto. uThixo uyakuyenza loo nto. Bazisa ke ngoku ezi zonga bazisa kuYesu. Uthi uYesu xa ezijonga ezi zonga, wazithatha wakhangela ezulwini waziqhekeza. Xa uYesu eqhekeza into oba inye bawuzotsho ile hlobo, xa uyiqhekeza into iyahluka ibe kabini. Ithi ke ngoku loo nto umzekelo wenziwa nguYesu, xa eqhekeza ezintlanzi zithi multiply, ngoba ujonge ezulwini apho uncedo lawuvela khona. Athi omnye umbhali xa ethetha, lovela phi na uncedo lwethu, ngoba simele ukukhangela ezulwini apho uncedo lawuvela khona. Lathetha loo nto ke ilizwi likaThixo oba whatever you have, you need oba to share with people who are in need, ngoba sibizelwe loo nto. Yiyo loo nto esenza uYesu lo mzekelo woba xa esiqhekeza esinika abafundi ezinye izinto zithi uThixo akakwazi uza ngokwakhe, kodwa thina bantu sebamamkele, singabantu bomncedisa uThixo ukwazi ezesi zinto ubomi buqhubekeke. Wathetha loo nto uYesu kwaba bafundi oba ukuze ezihlwele zingemki masincame. Ndizothi rhamente namhlanje masincame, ncamela umntu ongenanto ukuze naye azoba nayo into. Umve laa mntu xa ebona umntu egangiwe ngabantu, kodwa umSamariya olungileyo wancama zonke izinto engamazi loo mntu ugeqeleke ezigozini. Ndifuna nathi samve ngalo mzekelo oba sincame noba umntu asimazi, singajonga oba ungubani na, kodwa sazi oba ngaphakathi uyimfuzo nemfana kaThixo. Sizise loo nto xa sizawudlala uRhona kusasa nje, ngoba napha ekhaya eJohn Masiza kudlala uRhona, kodwa ndilapha ndizawudlala apha uRhona nam namhlanje. Ndifuna ukuthi xa sizawuhamba kule veki masikhangele oba ukuze sikholise ngokwenene uThixo simele ukwenza ntoni. Ngoba kulaa ncwadi besiqale kuyufunda uthi umprofeti pha, yizani nonke, noba kunamali noba kunakutya, kodwa yizani, ngoba kuThixo sifumana ukonwaba, kuThixo sifumana ukuphumla. Ngoba ilizwi likaThixo lingamandla sakutshafa, ilizwi likaThixo likukutya sakulamba.
lingamanzi sakuncane. Yiyo loo nto sithi umprofeti yizani noba ninanto, ngoba ecaweni kaThixo kakade uThixo akafuni mntu nento, ngoba uThixo ufuna lo ungenanto ukuze amnike into. Lathetha loo nto ilizwi likaThixo xa sizawujika, ilizwi likaThixo lathetha loo nto oba ncama ukuze ekuncameni kwakho uThixo akongezelele. Yiyo loo nto bawuzotsho uJohn Wesley xa ethetha athi akho justice but we must be social justice. Ithi loo nto akho mntu uzimele yedwa, koko sonke sibiziwe uba sibambisane ukuze indlela siyihambe. Ilizwi lakaThixo lathetha loo nto, ngoba kule chapter siyifundileyo zizinto zintathu ezenzekayo. Eyokuqala yile kaHerode anqumla umbhaptizi intloko. Eyesibini kule chapter into engamandla yile yokutyiswa kwesihlwele. Into yesithathu kule chapter into engamandla yinto yoba uYesu ehamba phezu kwamanzi. Athi xa uPetros embona uYesu esiza ehamba phezu kwamanzi, abuzwa oba nguwe lowo Nkosi, itsho ndize nam ndihamba phezu kwamanzi, uze uYesu amnike i-opportunity yoba aze naye ehamba phezu kwamanzi. Kodwa imistake eyenziwa nguPetros yinto yoluza ifocus yoba ethi esiza kuYesu ehamba phezu kwamanzi aphazanyiswe yimimoya elapha elwandle. Ndifuna ukuthi nathi eyethi focus masingayiluzi, masijongeni kuYesu, imbali nomgqibelisi wokholo lwethu. Esingothuso zizinto ezincinane ezingenamsebenzi, kodwa sazoba ubabalo lukaThixo lusanele ekusweleni kwethu amandla, kungona sifumana amandla. Athetha loo nto ilizwi lamazwi kaThixo. Xa ndizawujika oba ndiyayazi indaba yorhona, sinemincili. Nanku utata ebejekeleza nge-R100 ngoku ungxamile, andifuni ukubambezela ngoba urhona inkonzo yethu yalapha eWisile. Kodwa ndifuna ukuthi ukuze le nto siyibone okanye siyibambe kakuhle yoba owethu Yesu weza kufuna nokusindisa onene oko kulahlekileyo. Le nto ndiyibhaqa kakuhle bawuzotsho nanjengomntu osanda uba nonkosikazi bawuzotsho. Siyathanda ke noMamgwasha uhamba siyoshopisha, ngakumbi xa kufoka inyanga, sihambe sobabini noMamgwasha. Bendikade le nto ndiyibhaqa eTVini, le ntengiso yeVoid yabasisi bakaShoprite xa beyenza. Ndingayiqonda uba ithetha ukuthini bawuzotsho. Sihambe ke nomama uSonanzi siyoshopisha kaPick n Pay eWoma Park. Singabantu ke sobabini nomama uSonanzi abathandayo ukuhleka. Ungaze ucapuke uthi uthetha nathi sikuhleke thina. Siyabhatala noMamgwasha afuna ikhadi ndimnike bawuzotsho, ngoba xa ungumntu noko onayo into uyakwazi uqhayisa, unike unkosikazi bawuzotsho abhatale ngokwakhe. Kule thili isenexto sibhatala kuyo bawuzotsho. Kukho umntu pha
ojikiselwa i-item. Le item ayina barcode bawuzotsho. Lo muntu ulapha ecountereni uzothenga. Le item ayina barcode. Iyakhwaza ke ngoku i-cashier, ikhwaza usupervisor oba azothatha le barcode ingaphumi evenkileni ngoba ayina barcode le item ibuyiselwa eshelfini kuthiwa i-void. Sihleke thina nonkosikazi siphume kodwa kufika into ethi qathoba i-void nathi senzelwa lizulu sathi singafanelekanga singabantu abangento yanto kodwa izulu lasikhola lasinika i-barcode yoba sibizwe oba singabantu bakaThixo singabantu abanelifa nobudlelwane ebuthixweni. I-void yasinika loo nto oba sazi thina nathi sinalibango ebuthixweni ngoba siyimfuzo nemfana kaThixo kodwa oba asiyenzi into yokwenza inceba emntwini safana oba uThixo engathi siyamphosisa ngoba inceba into encinane kodwa ethi wawuyenza uriwadwe more and more. Ndibhaqa uYesu esenzelwa inceba, uYesu engakhangalale ubusuku engena ephuma kwinkundla ngenkundla zamatyala kodwa uYesu ndimbhaqa kwindlela ethe ebheka emnqamlezweni. Xa uYesu ebilile kuvuka umntu ongumama apha wenzela uYesu inceba wakhupha ithefu wamsula ukubila ngoba inceba ayijonge ubuso bantu. Wahamba uYesu edinwe njalo, wahamba uYesu edinwe njalo wafika phezu kwentaba yokhakhayi uYesu edinwe njalo akonela uYesu nalapho ukukhupha inceba ngoba uYesu ungumuntu wenceba. Imve uYesu kathatha nebhatha elenzela inceba lisithi uzundikhumbule wawufika ebekumkanini bakho. uYesu akathatha isuku uthi kwanamhlanje ndakuba nawe eparadesini kabawo. Wenza lo nceba owethu uYesu sele engakwazi ukwenzani kusenzwa inhlekisa ngaye. Wenza lo nceba owethu uYesu kodwa simva uYesu xa diwana nabafundi bakhe eGalili esithi hambani niyawuzenza zonke inhlanga abafundi elithanda amabhaqa nibabhaptise egameni loYise elonyana elomoya ongcwele ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Kanti sabuyisela inkonzo emagoseni kodwa nanku umzuzu ndifuna ukuthi kwesi siqendu ngoku lixesha oba kukho umuntu olivileyo ilizwi likaThixo aze ngaphambili azosiqhayisela ngamandla kaThixo empilweni yakhe. Mhlawumbi ebudeni beveki uThixo
uphendule imithandazo yakho. Mhlawumbi ebudeni beveki ubuxakekile ungayazi oba ungayaphi na. Ndifuna ukuthi kuwe nasi isibingelelo. Ungaza uzothetha noThixo direct, uthethe noThixo ngenhlungu yakho. Kulona umzuzu ndivulela ithuba lomuntu othi nam kudala ndijikeleza intaba, ndifuna unyukela ngasentla. Nanku umzuzu oba uphakamisa ihlanza sakho uthi Thixo ndiyakwamkela njengenkosi nomsindisi. Ndivula lo thuba ke loba oba kukho umuntu oba azothi kuThixo phambi kwale nginginya, nam ndiyenzile inceba, uzundenzela inceba Thixo. Sivula lo thuba ke oba kukho umuntu aze ngaphambili. Ubusithini kwayana? Masimbulele ke uThixo oba kwesi siqendu sonke sisaphilile. Kwayara ndizayibuyisela kuni ukuze amagosa anyukele ngasentla okanye umuntu ozawuqhuba ukhona anyukele ngasentla, ndinciphe mna